Kalau tadi Bang Lukman Zazali begitu tampannya, bagaikan seorang pangeran dari negeri Turki, kali ini satu pangeran dari negeri Nigeria. Tidak ada tampannya sama sekali, kulitnya tidak putih, suaranya juga tidak enak. Yah, mau bagaimana lagi? Ini dia bersama Hilwa Musik, Sadat Ali. Jadi, lecak ya. Jadi saya tidak berbohong ya, kalau saya katakan beliau tampan, saya takut dosa. Ya Allah, bâji' kok obunya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta' langkong pakompak èngghi. Mon sè kompak bi' Allah mon dhâr parèngna mora rejekkè. Amin. Amin. Mon dhâr parèngna maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Mon dhâr parèngna ongghâ hajji kabbhi. Amin. Ngongkos dhibi'. Ah, aku kok. Ya Allah. Letter èlang, letter èlang tuh. Teng tang, teng tang, teng tang, teng nang, teng nang, teng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Minta tepuk tangannya untuk Hilwa. Ayo, tepuk tangan untuk geng Putra Nipo. Eh, Nipa Nipo, Bu? Napo? Semoga sukses selalu. Kompak selalu. Jaya. Alhamdulillah. Kayaknya nyawer kana' kere duwâin. Oke, minta lagu napa? Aduh. Oh, becca, becca, becca. Becca, becca, Bu, kè' tabu', Bu. Oh, Bu, majâ'ân rajâ rèya. Oi, mic ada boleh? Au. Au. Dina, Pak. Au. Ya. Cuek, cuek. Aha. Awas, Mas, mercon. Terima kasih. Mat, Mat, Dek Mamat. Kebapa? Eh, Dek Amat rèya. Allah. Mat Tohir. Hir. Ngèrèng min judul lagu napa? Napa Arab, napa Cina, napa Jepang? Mas, mic-nya yang tak ada buntutnya nggak ada, Mas. Cek. Tak ada. Yang nggak ada buntutnya itu. Oi, halo. Sè tadâ' buntong tadâ', Bos, sè tadâ' buntong. Eh, tolong. Ya Allah, nèser dah kena. Ngèrèng model lagu napa Madhurâ, napa Cina, napa Jepang, napa Korea? Cina. Jeng Heng Mya. Ho cetaka butaka haya. Oke. Saya, permintaan Anda semua saya kabulkan. Cina. Cek. Ada boleh mic. Cek. Wa. Ga. Ci. Tek, kitik, kituk. Kena mic ada, ya Allah. Engko' cucu kemmi. Oke, bahasa Cina untuk Anda semua. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo, mangkat Cina. Ya, ayo ya, engko' la ta' kowat, rè. Ya, tuan rumah dimma? Eh, bagoyang bi' engko', rè. Aduh, ayo, Man, ayo. Asik, ya, ayo. Tarik, sik, ya. Ya, ayo. Kepek, kepek, ya. Hui, hui. Mere habis salam. Haji bahasa apa? Ghellâ' minta lagu apa? Cèna. Obu biju Cèna. Cang biju wa' roh. Sakacamatan Piju nyamana, yâ. Mandhâr ta' dâna'a. Mèrèna congcong. Bhâsa apa, Jat? Cèna. Masa? Cèna, Beb. Apa artèna? Cintaku padamu kepada penonton. Gu, cè' lanjhâng, At. Bâ iyâ, Beb, mon Cèna nèka sit. Apa artèna? Lanjhâng artèna makè sit. Sit ngèrsit. Apa polè? Usaha ghellâ' dâ' iyâ ra dhâggi' neng cakemmè. Bhâsa Inggris, At. Bhâsa Inggris. Ayo. Mèrèna sing ghellâ'. Masa, At? Bâdâ nggak, Jat? Iyâ, Beb. Apa, Jat, artèna? Bhâsa Inggris. Apa artèna? Ya Allah, ghi' atanya polè, Iyâ, kok Habib. Ta' tao, At. Cintaku padamu sekunyung-kunyung koter. Yuk, apa polè Jepang? Hah? Dono. Ya Allah, engko' pon nga' dono bi' na'-kana' bâlâ dono. At, at. Ayo, mèrèna ghidhungè, artane katèlo, polè naga ponate, naga to-lato. Ayo bâli tona itu, rita to-lato. Iya, iya, asik. Ayo, Mas, ya. Asik. Yo, monggo, monggo. Lanjut. Lanjut, Bos. Putra napa nèka? Putra napa? Alhamdulillah, nyang kaulâ putra tanapo. Tarik, sis! Mèrèna hèca, ikuti cara. Awèna he, na he, he, tol, tol. Janine kèca, tarik cara. Awèna he, na he, he, til, til. Til, mèrè, tarik, kato. Terus. Mè' dâpa' ka kato' ghibur kana'. Marhabibi salam, marmoci. Coba bahasa Malaysia. Napa, Beb? Bahasa Malaysia. Malaysia. Jangan kakè pinter. Loh, Mas, sakalangkong, Mas, ya Allah. Saè. Kok. Saè. Mè' patakon, ah. Eh, cak moro. Lanjut. Tarik, sis. Mèrèna tota nèkè tutuhara. Awèna he, na he, he, tol kotol. Janine tota, betul tara. Awèna he, na he, he, til, til. Sakalangkong mandhâr maso' sowarghâ, tè. Ya Allah, dhigghâl, tè, makè konèng-konèng, tè. Ya Allah, ya Allah, sakalangkong. Iyâ, èngghi. Terime kasih ketika tola-telato. Ketika tola-telato. Acen, acen. Ya Allah. Acen, acen. Ya Allah. Pola jam bujang, ghi. Lanjut. Tarik, sis. Ki. Jonani tota, pawe, nahe, tol, tol. Pamani kita, Ayo, Bek, mayu, Bek. Jâgâi ana'na, jâgâi, jâgâi ana'na. Bâdâ ombak, bâdâ ombak, wah. Èngghi. Lanjut. Jhâ' lanjut dan nyawer mara. Karè naè' engko' rè. Tarèk, Sis. Melon. Aduh, ya Allah. Èngghi tang bâlâ, Sis. Bâlâ, Sis, bâlâ, tèh, bâlâ, bâlâ. Narèna tosa, katoto hara, awèna he, na ho ho, otol otol. Kani kata, he dutara, awè. Tel, ke, tel. Salam. Mar, mar kecengin. Mar habibi salam. Markawi. Canggutte Markawi, wah. Markawi duka. Markawi. Eh, bânnè pèssè keddhâng rèya. Loh, nèko la pèssè konèng bi' engko'. Nèko la 5.000-an. Ternyata lanjhâng. Padâ bi' tang andi'. Lanjut. Eh, semaput, Dri. Ente dung, Bi'. Ya Allah, nèko semaput. Lanjut, Sis. Terena to, ta, tu, he, to. Awena he, na he, he. Otol, kotol. Jani ni kaka, tumhare, tumhara. Arhani he, na he, he. Otel, ketel. Salam. Dari mana, Bi? Dari mana, teh? Martawi. Martawi, arapa Martawi? Kan Martawi. Ta' tao, Bos. Martawi tèdung. Masya Allah, Martawi. Sapa teh Martawi nè, teh? Aduh, pola rèng dheng-ghâdheng. Mar teh, pagheccang teh, mar teh. Mar habibi. Pagheccang teh, yâ, pagheccang. Sè nyawèr, mar lekkas marè. Apa, Bi'? Bu sampèyan, teh. Marè morot, teh, marè morot. Ah. Ya Allah, tang bâlâ rèya, tang bâlâ. Tè' saè, Bah. Alah, in-main ka compo'. Osom, Bah. Osom lèker. Torè. Ya Allah. Ana bâlâ dhibi' rèya. Bâlâ. Mon bâlâ rè kandel. Ya. Oh, cè' sekkenna, Bah. Èngghi. Ya Allah. Iyâ, Bi', engko' tokang. Marhabibi. Apa, teh? Bânnya' pèssèna jârèya bujâ, yâ. Jârèya bujâ. Apa rèya, kèra? Hidup tanpa cinta. Marhabibi. Mara teh ghâncang, teh. He, ya, ya. Terena tosa, awena he, na he he, otol kotol. Jani kata, jahe te tumhara. Awena he, na he he, tel ke tel. Marhabibi salam, wa huwa laisa ya. Qulti ya ahlan wa sahlan bi qulta. Ahlan, ahlan ya habibi bi qulta. Iya, iya. Apa rè kèra? Allahumma shalli ala Muhammad. Yuk. Alhamdulillah. Ayo. Sakalangkong sadhâjâ sè nyawèr. Sè ta' nyawèr, padâ. Padâ. Ayo. Bibi' sè bâbâ ca' ghellâ' malolo ka attas nyawèr, deh. Ayo.